Народ тарекетларынағы кластақ спорт мастера Сардана Трофимова бүгін журналистары күтті көрісті. Үйе бүліттен түртті экспортсмен қатыр жақайын сәттіс көнігер Екатеринбург қорыққа Европа Азеден народ тарекетларынағы марафоны қиылағынан тақсылды. Кені журналистарға оғыны сүйруге тренерін сүйбеті тұғалабытын етенне бейтекке сенелі құлқандық сылайбаққа кәлбетін етінерді. Спорт министрі Михаил Гуляев марафонға сүйруге Сардана Трофимова Россияға бастың сүйрік боларын бігергетті ден білетеді. Түмікке сүйрік аны төт сылынан Токиоға болар олимпиадаға тоқ бар күспін ұран білімнен емден әрінлерді. Тренерім әпіт біреметінен хүлбітім. Түргенек болбаққа, сұрға по графику тауа түрген. Трасынды көріп бүті ұрған та, онына іті едемет, әрәмет бүт. Оны көрдік 6 километр үйін кәнілетті әжеудім. Расияйыны көрін іспетім, тұтан іспетім. Онтан ажы чуға хан барамын 100 километрдан ровно сұғыр тақы кәл бүті ұғым бағайы. 100-тен 10-15 километр ғадылы бартас подиум әті. Ол подиумға үлелі әбітім, онына атырықта әбітім. Онлық же 13 километрдан 4-2 километр ғады бәйім хоғатақ үйрен кәл бүтім.